dossier de l'IS, les produits imposables sont principalement les autres produits d'exploitation, le chiffre d'affaires et le gain de change. Le gain de change est un produit imposable. Par rapport à la dividende reçue de filiales étrangères, qui est parmi les produits. Donc, les réponses A, B et C sont assujettis obligatoirement à l'IS. Les sociétés non collectives comportent parmi leurs membres des personnes physiques. Et là, cette personne physique, il y a une réponse غلطة. Donc, on gagne une personne morale, غتكون A صحيحة. ولكن d'abord, elle est غلطة. Société commandite simple comporte parmi leurs membres personnes physiques, شيء غلطة. Puisque gagne physique. Les sociétés en participation, elle est exclue. Et SAR. Société des capitaux, nous faisons SAR, société anonyme ou société commandite par action. Les trois sociétés se sont obligatoires, soumis à l'IS en plein droit. Donc la réponse, il y a la réponse D. Les autres organismes ayant personnalité morale peuvent être assujettis à l'IS lorsqu'ils se livrent à une exploitation ou des opérations de vente ou de services. Il s'agit donc la réponse A, des communes et des régions, les universités, les théâtres, les filiales, ce sont inclus les établissements à caractère administratif. Donc mais شنو عطانا في la question قال لك il réalise des opérations de vente ou de service. Donc حنا عارفين بان les établissements publics اللي كان عندهم تيديروا des activités commerciales, donc غادي يوليو سيميليس. donc في هذا le cas les universités ou bien les théâtres ou les filiales des entreprises étrangères غادي يكونوا passible à l'IS. Donc, dans le cas, on a les réponses. Question 22. Certaines associations peuvent être assujetties à l'IS lorsqu'ils, premièrement, effectuent des opérations à caractère non lucratif. Ralta. Donc, il y a un caractère lucratif, on se met l'IS. Madame non lucratif, la réponse A. A. Effectuer des opérations à caractère lucratif ou non lucratif. Effectuer des opérations à caractère lucratif comme l'exploitation des restaurants. Donc la réponse C. Question 23. Les établissements publics peuvent être passibles à l'impôt sur les sociétés et il s'agit obligatoirement du Centre national de recherche scientifique ou bien de la Bibliothèque nationale des royaumes, des universités marocaines, ou bien tout dépend si leur activité est en non but lucratif. Dans le cas, D هي بوحدها اللي صحيحة, c'est-à-dire elle dépend de l'activité. Il est un but lucratif, il est passible à l'IS. Il est un but non lucratif, il est exclu du champ d'application de l'IS. Question 24. Les établissements publics à caractère administratif qui réalisent des opérations commerciales. جاوبنا عليها في الكيسيون 22. قلنا بأن les établissements publics qui réalisent des activités commerciales, ils sont passibles à l'IS. Dans le cas, c'est اللي غادي تكون صحيحة. Ils sont passibles à l'IS. Au titre de l'année N, les charges non déductibles peuvent être. شنو كنعنيو بلي charges non déductibles, c'est-à-dire les charges à réintégrer, c'est-à-dire les charges qui ne respectent pas les conditions de déductibilité d'une charge. Voilà. هنايا عندنا une charge engagée concerne les exercices ultérieurs. Donc fait le cas, هاد la charge ما احترماش لينا le principe de la spécialisation des exercices. Donc il est non déductible. Donc غادي تكون عندنا صحيحة. Loyer de l'exercice N plus 1 payable en novembre de N. حنا خدامين في N وخلصنا واحد اللوية في N plus 1. Donc حتى هي le principe non respecté. Donc elle est réponse صحيحة. Les frais généraux comme les dépenses d'entretien et des répartitions, c'est une charge déductible. Une charge payée mais concerne les exercices suivants حتى هي non déductible, c'est-à-dire à réintégrer. Le chef comptable de l'entreprise XYZ a comptabilisé parmi les charges de l'exercice 2017 l'achat de 40 calculettes avec sigle pour 25,000 ديال الدرهم hors taxe TVA 20% et 20 agendas électroniques sans sigle pour 20,000 hors taxe TVA 20%. Il vous demandait de lui indiquer si le montant total de la charge à réintégrer est de هنا عندنا des cadeaux. Parmi les conditions, le cadeau il est inférieur à 100 dirhams TTC ou radicon avec sigle. Fait les 40 calculettes,
il est avec sigle. Donc la condition الاولى محقق. غادي نفيريفيو كونديسيون الثاني. شنو عندنا الي 25000 درهم. غادي نقسموها على 40 il sera 625. donc supérieur à 100 درهم. il est à réintégrer. وهنا عندنا 20 agenda électronique sans sigle. donc automatiquement madame sans sigle à réintégrer. ou les cadeaux sera réintégré au TTC. علاش حيت لا TVA elle est non récupérable. donc غادي نجمعوا 25 زائد 20 غتعطينا 45000. غادي نضربوه في 1.2 ما غاديش تعطينا لا فالور. ما كاينش لا ريبونس هنا. donc دي هو الجواب الصحيح. 27. Le chef comptable de l'entreprise GAR a comptabilisé parmi les produits de l'exercice 2017 36,000 de la loyer relatif à la période allant le 1/12/2016 حتى ل 28 في شهر 2 2018. Il vous demande de louer indiquer si le montant a déduire. هنا عندنا un produit, c'est-à-dire que تخلصنا في واحد لو لويي ولكن لا ديوري ديال داك اللويي elle est subdivisée selon 3 mois. شهر 12 ديال 2017 وشهر 1 ديال 2018 وشهر 2 ديال 2018 وحنايا خدامين غير في 2017. دونك لو فيسك غادي يقول لك بان لو برودوي امبوزابل ريلاتيف سولمون لهاد شهر 12. سي بور سولا هاد 36 غادي نقسموها على 13 غتعطينا 36 نقسموها على 3 غادي تعطينا 12000. سيتادير 12000 اللي تخلصنا ديال الكرا ديال شهر 12 و 12000 هنا و 12000 ديال شهر 2. هنا دا امبوزا برودوي دونك هادو غادي نديرو ليهم ادي دوير. الا جمعنا 12 زائد 12 يعطينا 24000. دونك لا ريبونس دي هي اللي صحيحه. 28. l'entreprise XYZ acquis le 1 janvier. هنايا شنو عندنا le 1 janvier par l'intermédiaire 2017 par l'intermédiaire de la société Wafa Bay une voiture de tourisme via un contrat de bail s'étalé sur 5 ans. Le prêt TTC de la voiture estimé ب 420,000 درهم. La société XYZ règle une redevance trimestrielle ديال 29,000 درهم. Le montant de la charge à réintégrer. فهاد لو كا عندنا لو كريدي باي. اول حاجه غادي نشوفوا بانهم عاطينا اون رودوفونس تريمستريال ديال الكريدي باي. لا رودوفونس سي اون شارج ديديكتيبل ما عندناش ما غاديش تريانتيغرا ما غاديش نقيسوها كاع. دونك غادي تبقى او دولا ديال ليكزيرسيس. فوالا غادي نشوفوا هنايا شنو عندنا لو بري داشا 420 وحنا في الكريدي باي عارفين بانه الي ليميتي في 300,000 درهم تي تي سي وهنايا عندنا لاشا ب 420,000 درهم تي تي سي. دونك عندنا واحد لو ديكالاج ديال 120,000 درهم تي تي سي. هاد 120,000 درهم il sera subdivisé على 5. غادي نقسمو 120 على 5 شحال غتعطينا 120,000 إلا قسمناها على 5 غادي تعطينا 24,000. هاد 24,000 هو لو مونطون ا ريانتيغري. هي لا ريبونس بي. هادي دين مانيير. لوطخ مانيير نقدروا نقسموا 420,000 على 5 باش تعطينا مونسيال. شحال غادي باش تعطينا انويال 420,000 الا قسمناها على 5 غادي تعطينا 84,000 وحنا عارفين بان السي هو 60,000. دونك الا نقصنا 84 من السي اللي هو 60,000 غتعطينا 24. دونك لي دو ميثود غادي يعطينا لا ميم ريبونس. L'exercice de synthèse. Voilà, une société anonyme nommée CFC un capital social 1,500,000 dirhams totalement libéré. هذا هو l'essentiel de le compte courant d'associé. Le premier principe est vérifié, c'est-à-dire que le capital est totalement libéré. Vente exclusivement des produits à l'échelle nationale. Toutes ces règles se font par les moyens bancaires. Au titre de l'exercice, la société a réalisé un résultat comptable bénéficiaire. Donc, on a un résultat bénéficiaire, c'est-à-dire غادي تكون في les réintégrations. Aussi, l'analyse du CCPC relève les informations suivantes. هاد les informations ديال هاد التمرين بسطناهم بهاد لا ميثود هادي. كومون كالكيلي ليس قسمناه بلي زيليمون اللي عطانا في التمرين. لا ميثود ديال الكالكول كيفاش حسبنا لو مونطون سوا ريانتيغري ولا لو مونطون ا ديدوير. هنا درنا لي ريانتيغراسيون وهنا درنا لي ديديكسيون. فوالا اول حاجه عندنا ريزولتا كونطابل. نطلب منكم كل واحد ياخذ ليكزام ويقرا لي دوني اللي كاينين ويتبع معنا في لا كوريكسيون.
Résultat comptable et les bénéficiaires. Madame et les bénéficiaires, donc on sera rajouté في les réintégrations. غتولي عندنا 225000. أول حاجة غادي نتريتيو les produits. Les produits عندنا le chiffre d'affaires hors taxe. Le chiffre d'affaires c'est un produit qui est imposable. Donc في هذا لو كا ما غاديش نقصوه من les déductions. هادشي علاش درت شرطة باش يبان les produits imposables. Les dividendes perçus. Les dividendes حنا عارفين بأن les dividendes ce sont des produits les non imposables. هما ou les produits destinés à l'exportation ou les produits payés d'avance. هادشي علاش نقصتها من les déductions. Ce sont des produits non imposables. Les produits de cession ou produits imposables donc ما نقصتوش من les déductions بقى عندي عادي. Les charges. Parmi les charges, on a le salaire de le directeur ب 125,000. Rien à signaler. علاش؟ حيت le salaire ديال le directeur c'est une charge déductible عادية. La charge الثانية هي achat de matières premières. ولكن شنو عندي هنا؟ قلنا بأن elle est achat de matières premières reçu en moitié à la clôture de l'exercice 2016. غير النص في هاد la matière première اللي جانا في 2016 والنص الآخر ما عرفناش واش غيجي في 2017 ولا 2018. دونك هاد 45,000 pour respecter le principe ديال la spécialisation des exercices غادي نقسموها على جوج. هادشي اللي درنا قسمنا 45,000 على جوج عطاتني 25,000 سخا réintégré. La rémunération d'un compte courant d'associé. Pour que le compte courant d'associé est compte déductible خاص نفيريفيو 3 ديال les conditions. Le capital totalement libéré وخاص le montant ديال l'avance يكون inférieur من le capital و l'auto de rémunération خاص يكون inférieur من l'auto réglementaire. غادي نحاولوا نديروا واحد الفيديو seulement على la rémunération d'un compte courant d'associé اللي غادي نشرحوه ابري بلي كا ديالو كاملين. فهاد لو كا شنو عندي لو مونطون ديال لافونس اللي انفيريور من لو كابيتال سوسيال سيتادير 625 راه صغر من 1,500,000 درهم وعندي لو كابيتال اللي توتالمون ليبري دونك لي دو كونديسيونز sera vérifié. Donc ولكن شنو عندي المشكل عندي بان لوطو ريمينيري اللي سوبيريور من لوطو ريغلومونتي. هادشي علاش شنو درت 625 مضروبه في 6% ناقص 2% سيتادير لا فارياسيون في لوطو لا فارياسيون ديال لوطو عطاتني 25,000. هاد 25,000 سي لو مونطون ا ريانتيغري. في لو كا الا قال لك مثلا عطيني لو مونطون ديديكتيبل par la loi غنشدو 625 غنضربوها غير في 2%. او بيان الا قال لك عطيني لوطو دو ريمينيراسيون ولا المونطون دو ريمينيراسيون ديال داك لاسوسيي اللي غادي تعطيه لونتربريز غنشدو 625 في 6%. خاصنا نكونوا فليكسيبل مع لا كيسيون لي دوموندي. Les dons versés à une association reconnue de l'utilité publique. Les dons, ils seront subdivisés selon 3. عندنا les dons les associations reconnaissent l'utilité publique déductible totalement. عندنا les dons versés à une association non reconnue de l'utilité publique. هاد les dons هادو اللي à réintégrer totalement حيك non reconnue de l'utilité publique. وعندنا les dons versés les œuvres sociales. هاد les dons versés les œuvres sociales, elle sera déductible à hauteur ديال 2 pour 1000. 2 pour 1000 ماشي pourcent. C'est-à-dire que 98 على 1000 غادي نديروا لها لا ريانتيغراسيون. هنا في هذا لوكا عندنا لوتيليتي بيبليك دونك ما درنا لها شي حاجه اللي سي تي شارج اللي هي ديديكتيبل. لامورتيسمون الا شفنا لامورتيسمون عندنا بلوطو ديال 20% de la voiture de tourisme non récupérable de la TVA acquis le 1/4/2016. هنا شريناها لو 1/4/2016 دونك لو موا 1 و 2 و 3 هاد لا فواتور ما كانش عندي في لو باتريمون ديالي ديال لونتربريز. دونك هذيك 60,000 اللي معطيانا في الكور اللي هي السوي ما غاديش تبقى فالابل. علاش؟ حيت 60,000 الغفليت لاني كامل. دونك خصنا نقلبوا على السوي جديد اللي كيغفليتي لينا غير 9 شهور من العام. هادشي علاش ضربت 60,000 9 على 12 عطاتني 45. دونك في هاد لوكا 45,000 هي السوي جديد. غادي نقصوها من الدوطاسيون دامورتيسمون اللي داير الكونطابل اللي هي 106,400 غتعطيني 61,400. هاد 61,400 هي المونطون ريانتيغري. ولكن الا عطاونا في السؤال عطيني لو مونطون ديديكتيبل هو 45,000. حنا في هاد التمرين كنحاولوا نقلبوا على لي مونطون اريانتيغري.
La majoration de paiement tardif de la TVA. C'est une charge non déductible, c'est-à-dire à réintégrer totalement. Là, la taxe sur les véhicules automobiles, il y a la charge qui est déductible, il y a la taxe professionnelle. Ça va aux taxes professionnelles déductibles. Par contre, l'IR ou l'IS, elle est à réintégrer. Donc, وفي التالي شنو كنديرو كنشوفوا لو روبور ديفيسيتير. الروبور ديفيسيتير ما عنديش في لي دوني، سي بور سولا عطيتو زيرو. وحنا في لياس لو روبور ديفيسيتير خاص يكون فالابل للتالين 4 سنين، لي 4 ديرنيير اني اللي غادي يكون عندنا فالابل. شنو درت هنايا؟ لو ريزولطا فيسكال نت باش نحصل عليها حنا عارفين هي لو ريزولطا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موا لي ديديكسيون. هادشي اللي درت، جمعت الريزولطا كونطابل اللي عندي هنا، جمعتها مع لي ريانتيغراسيون عطاتني 334660، نقصت منها لي ديدكسيون اللي عندي فيها غير 30000، ها هي سطا هنايا عطاتني ريزولطا نت فينونسي 304660. دونك شنو غادي ندير؟ عندي 304660 الي ليميتي باغ داخله في هاد لا طرونش هادي ديال ما بين 300000 و مليون. فوالا دونك غادي il faut multiplier par 16 ولا 17.5% في لوطو، وغادي نقصوا لا سوما ديدوير اللي هي 22500. عندي لا ميثود 1. لا ميثود 2 نقدروا نشدوا 300000 نضربها في 10% ونزيدوا عليها شحال؟ غادي نزيدوا عليها 4660. هاد 4660 غنضربها في 17% ولا السوم ديالهم غادي يعطينا الياس اللي هو كالكولي. مي كاينين دو ميثود الاولى والثانيه، ولكن لي بريفيرابل غادي نشوفوا فاش الريزولطا فيسكال نت فين محصوره، غنضربوها في لوطو ايكيفالون ليها وغادي نقصوا لا سوما ديدوير. هادشي اللي درت، شديت الريزولطا نت فيسكال ضربتها في 17% نقصت من 22500 عطاني لياس كالكولي هو 30815. فوالا دونك غادي نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال. حنا عارفين بان لاكطواليتي لا كوتيزاسيون مينيمال ما بقاتش 0.5% ولا 0.75% فوا لو شيفر دافير عطاتني 93 و 375. دونك لياس دو اشنو كيساوي؟ هو لو سوبيريور اونتر هاد لو كوتيزاسيون مينيمال اللي حسبت ولياس كالكولي، وكنقصوا منه لي زاكونت بروفيزيونيل. حنا في التمرين ما عطاناش لي زاكونت بروفيزيونيل دونك كيساويو زيرو. هادشي علاش وشكون كبر عندي لا كوتيزاسيون مينيمال الي سوبيريور من لياس كالكولي. دونك لياس دو كيساوي 73 375 ناقص صفر اللي هي 93 و 375. هذا هو لياس دو. مي نقدروا نزيدوا كيسيون اخر اللي هو لي زاكونت بروفيزيونيل. فاش تيقول لك عطيني لي زاكونت بروفيزيونيل ديال ان بلس 1، شنو كنديروا؟ كنشدوا بان لي زاكونت كيساويو لو سوبيريور عاوتاني ديال لا كوتيزاسيون مينيمال و لياس كالكولي sur 4. دونك شنو غنشدو 93375 اللي هي لو سوبيريور و 375 غادي نقسموها على 4. دونك شحال غتعطيني 35375 مقسومه على 4 غادي تعطيني 23343.75. هاد 23343.75 il est payable le 31/3 N plus 1. Donc chaque trimestre l'entreprise doit payer واحد لاكونت ديال 23343.75. مثلا فاش غنوصلوا مثلا 31 في شهر 6 N plus 1، 31 في شهر 9 N plus 1 و 31 في شهر 12 N plus 1. l'entreprise خاصها تخلص لنا 23343.75، 23343.75، 23343.75. هادو تيكونوا دي زاكونت بريفيزيونيل اللي كنقصوهم من لو سيبليمون لو سوبيريور ما بين لا كوتيزاسيون مينيمال و لياس دي باش يعطينا لياس دو اللي كان لي لونتربريز دوا ريالمون بايي في لاني ان اللي خدامين فيه. المهم غادي نوصلوا لا ريبونس ديال لي دو كيسيون ريلاتيف لهاد ليكزيرسيس. حنا حاولنا اننا نتوشيو كاع لي ريبونس اللي هما غادي يكونوا بوسيبل. المهم ولكن لا كيسيون 29 كيقول لك لامورتيسمون دو لا فواتور دو توريزم فيسكالمون ديديكتيبل.
شنو قلنا في الفواتير دو توريزم لو مونطون اللي فيسكالمون ديديكتيبل هو 45000. دونك هنا باغمي لي شوا ما كاينش، دونك غادي نكوشيو دي. دونك هنايا في لا ريبونس اشنو عاطيني 61400. هاد 61400 هو لو مونطون ا ريانتيغري. فوالا هادشي علاش قلت لكم قبيله خصنا نكونوا فليكسيبل مع لا كيسيون. حنا ما طالبينش لي منا لو مونطون ريانتيغري، طالبين منا لو مونطون ديديكتيبل اللي هو 45000. ما عندناش في لي شوا، دونك لا ريبونس هي دي. Question 30, la base imposable au titre de l'IS est-il 2. La base imposable هي le résultat fiscal, résultat net fiscal اللي حسبناها صنع هي 304 و 660. هنايا ما عندناش 304 و 660، دونك غتكون لا ريبونس دي اوسي هي اللي صحيحه. وشكرا، ونتمنى تكونوا فهمتوا وخديتوا ان ايدي على لي زيكزام كومون سا مارش. شكرا اخ ايوب، وكنتمنى ان شاء الله تابوناو معنا في لاشين باش يوصلكم دائما الجديد.